Раҫҫей хулисен пӗрлӗхӗ «Сывӑ хула, сывӑ граждансем» проектпа килӗшӳллӗн Шупашкара ҫитсе курчӗ. Ҫак общество организацийӗн тӗп тӗллевӗ – хуласенчи ырӑ тӗслӗхсемпе паллашса вӗсен лайӑх енӗсене тишкерсе ытти ҫӗрте сарасси. Шупашкар ытти хуласемшӗн тӗслӗх-и? Ун пирки тепӗр сюжетра. Ачасем апатланнӑ хыҫҫӑн тутлӑ ыйха путнине паян воспитательсем кӑна мар, кунта хӑнана килнӗ пӗр пысӑк делегаци сӑнарӗ. Раҫҫейре шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли садиксенче вырӑн ҫитменнине пытарма кирлӗ мар. Шупашкарта ку ыйтӑва татса парайман ашшӗ-амӑшӗ шӑпӑрлансене уйрӑм ҫын тытса тӑракан садике яма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн кӑна мар, патшалӑхшӑн та пысӑк пулӑшу. Кунта ҫавӑн пекех ҫулталӑк ҫурӑри шӑпӑрлансене те йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗн директорӗ Евгений Анишин палӑртнӑ тӑрӑх, кашни ушкӑнра вунпилӗкшер ача. Ку вӑл воспитательсене ӗҫлеме ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫавӑн пекех ачасен тавра курӑмне, пултарулӑхне аталантарма садикре спорт, музыка енӗпе ӗҫлекенсем, логопед, психолог пур. Шупашкар хула администраципе уйрӑм ҫын тытса тӑракан садик пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ача сачӗшӗн сахалтарах тӳлеччӗр тесе аренда хакне чакарнӑ. Ку пулӑшӑва Раҫҫей хулисен пӗрлешӗвӗн йӗркелӳҫи Виктория Шейкас уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Ытти хуласене те ҫак тӗслӗхе илме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарсем спорт комплексӗсемпе, шкулсенче ирпе зарядка тунипе, лайӑх апат ҫитернипе мухтанчӗҫ. Халӗ вара чи кирли пирӗн тӗп хуламӑрӑн тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ыттисен тӗслӗхӗпе паллашса ырӑ пулӑмсене пирӗн пата илсе килесси. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.